Meie uues saates, kus me räägime noorte vaimsest tervisest, on meie üheks saatekülaliseks Lisanna, kes jagab meile oma kogemust ja nippe soovitusi, kuidas noored saaksid toime tulla paremini ja toetada ennast. Aga Lisanna, mis on sinu kõige suurem õppetund olnud selles protsessis? See protsess oli üks hästi ilus suur tervik. Et üsna keeruline on tegelikult midagi kindlat välja tuua. Aga ma arvan, et üks kandev selline teema oli see, et ma mõistsin, et voolavalt tegutsemiseks ja toimimiseks on vaja, et ma oleksin arukas. Seega, et ma näeksin asju nii, nagu nad on. Ja teeksin vahet enda kujutlusel ja tegelikkusel, sest et ma ei näe selgelt, kui ma lasen juhindun enda emotsioonidest ja mõtetest. Ja kui ma tahan seda mingit pidepunkti või stabiilsust, siis ma ei saa kinnituda näiteks emotsioonide ja mõtete külge, mis on pidevas muutumises ja liikumises. Et ma pean leidma selle loomuliku liikumise ja sellega suhestuma. Ainult niimoodi ma saan mõnusalt toimida.